Абзиара шәымазааит, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, иаҳзыӡырҩуа, иҳахәаԥшуа. Абзиара шәымаз, иахьа арахь имҩахыҵыз аҿар. Иахьа ҳлекциа иацаҳҵоит акритикатә хшыҩҵареи жәлар рдунеихәаԥшреи. Актәи ахы убыс иахәҭаны иазысыԥхьаӡеит. Владимир Занҭариа, апоет, ажурналист, алитератураҭҵааҩ, акритик, афилологиатә ҵарадыррақәа рдоктор, Аԥсны аҵарадыррақәа ракадемиа академик, Аҟәатәи аҳәынҭқарратә педагогикатә институт аушьҭымҭа, активла далахәын амилаҭ хақәиҭратә қәԥара, иара убас аидгылара аԥҵара. Акритикатә статиақәа икьыԥхьуеит иҳаҩсыз ашәышықәса 70-тәи ашықәсқәа инадыркны. Апоезиатә еизгақәа, апублицистикатә шәҟәқәа, аессе, ателефильмқәа дравторуп. Адунеитә поезиа антологиа аҟынтә хыԥхьаӡара рацәала ажәеинраалақәа аԥсшәахь еиҭаигахьеит. Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа длауреатуп. Уаанӡатәи ҳаицәажәара, ишышәгәалашәо еиԥш, ихацҳаркит акритикатә хәыцшьа аҵаулареи ахшыҩҵареи иаазырԥшуа жәлар рҳәахьақәа, ражәаԥҟақәа, рыфразеологизмқәа, ражәеицааирақәа рыла. Усҟан ус ҳалагеит. Иахьагьы убарҭ рыла ахы ҳкыр, иаҳа еиӷьуп, иаҳа ииашоуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Избанзар, ҳазлацәажәо апроблема, ҳара ҳмилаҭ дунеихәаԥшраҿы ҭыԥс иааннакыло аилкаара шьарда аҵанакуеит ҳажәлар рыхдырра, шәышықәсала изықәныҟәоз адиалектика аҭҵаара азын еиԥш, иахьимҩаԥысуа ауаажәларратә еимакеиҿак амаҭәар хадақәа, убырҭгьы иҵегь ҳарзааигәахарц, иҵегь ҳрышьашәахаларц азыҳәан. Ара дтәоуп афольклорист, иацы қәҿиарала илыхьчеит акандидаттә диссертациа, Мадона Ԥлиаԥҳа, ибзианы илдыруеит. Афольклор еиуеиԥшым ажанрқәа рҿы амци аҵабырги рпроблема, анс акә, арс акә, еиуеиԥшым атрансформациақәа аманы ицәырҵуеижьҭеи акрааҵуеит. Ҩныҵҟала урҭ рымааибра апроблема ашҟа ҳаиасаанӡагьы ҳазхьаԥшып Баграт Шьынқәба истатиа «Абызшәа мал дуӡӡоуп» аҟны ажәа амч, жәлар рҟәыӷара, жәлар рыхшыҩҵара амч иазкны ииҳәо агәаанагара. Имоуп иара убарҭқәа ирызку астатиа ҷыда. Ахәбатәи атом иагәылоуп. Абар иазгәеиҭо жәлар рпоет: ҳара ҳажәлар рҿы аҿаԥыц жәытәнатә аахысгьы ҳаҭыр ду ақәын. Аҿаԥыц ӷәӷәа змаз даақәгылан данцәажәалак, адгьыл ааиҵаӡыӡеит, ажәҩангьы аԥхӡы наҿашит рҳәон. Наҟ-ааҟ иқәибахран иҟаз, ашьа зыбжьалаз ҩ-жәлакы аиӷара рыбжьыхны, абзиабара рыбжьазҵоз ажәа ҟәыш, ажәа хымкых акәын, иҳәеит Баграт Шьынқәба. Нарҭаа дуқәа рашьак иҿаԥыц убриаҟара еибагон, даақәгыланы данцәажәа, дызхагылаз Нарҭаа рзеиԥш қәаб ду Ҩаӡамакьат, иара Аҩаӡамакьат ҳәоуп ишиҩуа. Сара Ҩаӡамакьат ҳәа саҳахьеит, авариантқәа ыҟазар акәхап, агәара-гәараҳәа ашра иалагон рҳәон ҳабацәа. Ари иаазгеит Баграт Шьынқәба истатиаҟынтә иара абри иазиҳәаз, иазикыз ахшыҩзцара. Ишдыру еиԥш, иарбанзаалак аимак-аиҿак, адиалог, агәаанагарақәа рырацәара, ну, уажәы плюрализм ҳәа иашьҭоуп, уаанӡатәи алекциаҿгьы ҳалацәажәон. Хықәкыс иамоуп аҵабырг хаҭа ззырҳәо, обиективтә ҵабырг азкылсра. Даҽакала иаҳҳәозар, аиашеи аҟәахәеи ирыбжьоу аҳәаа аԥшаара, аилыргара, мамзаргьы зны-зынла ииашоушәа, иԥсҭазааратәушәа иаабало, иҭоурыхтәушәа џьоукы-џьоукы ицәырыргало Амц, аԥаршеи, аҿаԥҽра, уи асабрада аҿыхра. Ҳрызхьаԥшып шәышықәсала жәлар рхшыҩзцәа иараӡоз абзазаратә ԥышәа ирыҵанаҳәоз ажәаԥҟақәа. Аиаша алакҭа аҭаԥшра зегьы ирзыгәаӷьуам, иџьбарацәоуп. Аиаша амч еиҳауп абџьар амч аасҭа, рҳәеит. Аиаша бжата, амц иагәыцхәуп. Аиаша зҳәоз 10 қыҭак дырхысит, рҳәеит. Аиаша цыркьы амц иаԥысуеит. Аиаша абааш иузҭакуам, иҳәеит. Аҵабырг шаҳаҭ даҭахӡам. Аҵабырг уҳәар, аԥсы дыргылоит, рҳәеит. Убриаҟара амч ӷәӷәоуп. Аҵабырг ашьҭра арӡуам, аҵабырг ӡбаҩ дамаӡам. Уажәшьҭа шәааи ҳахәаԥшып жәлар ражәаԥҟақәа рҿы, жәлар рхәыцраҿы, жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа рҿы амц ҳәаақәҵарас иамоу. Амц ашьапы кьаҿуп. Амц егьа ахә ақәуԥсаргьы иааԥшуеит. Амц нархамам. Амц шә-бызшәак амоуп, аиаша акы. Амцҳәаҩ аиаша аниҳәогьы мцу џьыршьоит. Амцҳәаҩ аԥсцәа шаҳаҭс иҟаиҵон, рҳәеит. Мыцҳәаҩ иԥа гәырӷьа дагеит ҳәа уи зегьы ижәдыруоуп. Амцҳәаҩ иԥҳәыс дишаҳаҭуп ахәаџьа иҟәырҟан, рҳәеит. Амцҳәаҩгьы зны-зынла аҵабырг ицәалашәоит. Изхысҳәааз, даара ирацәоуп ажәаԥҟақәа рҿы амци аҵабырги рҳәаақәҵара аганахьала иаарԥшу ахшыҩзцарақәа. Насгьы ишаабо еиԥш, абарҭ иаазгаз аҿырԥштәқәа рыла, амци аҵабырги ахәшьара рыҭараҿы, рҳәаақәҵараҿы џьара-џьара даара еизаданы, даара шәага-зага иҭартәаны иҟаҵоуп. Џьара-џьара асахьаркыратә ҟазшьа рымоуп, асахьаркыратә, аметафоратә ҟазшьа рымоуп уҳәо анӡа убыс ирлахҿыхны. Избанзар, аамҭа иараӡон иара, аамҭа иараӡон иарбан жәаԥҟазаалакгьы, аха нас иаҳа ауаа ргәалашәараҿы инхарц азыҳәан исахьаркны афористикатә ҟазшьа аманы. Афористикатә ҟазшьа уи адунеи амилаҭқәа иаԥырҵахьоу ажәаԥҟақәа зегьы ирҟазшьоуп, ирҟазшьа ҷыдароуп. Еиуеиԥшым аетикатә еилкаарақәа рзын иаҳа иаазыркьаҿны, ишрыҳәо еиԥш, аԥсҭазааратә ҭоурыхтә храӡага икылхуа информациа. Аморальтә кодекс здырҳәо иазку убарҭ ажәаԥҟақәа. Горки хәшьарас ириҭоз абри аҵабырг ганрацәала аарԥшраҿы ажәаԥҟақәа ирымаз ауникалтә ҟазшьақәа. И, пожалуй, ни в каком другом жанре фольклора народная жизнь не отражена так широко и многогранно, как в пословицах. Их вполне можно назвать энциклопедией народной жизни. Многие пословицы переходили из эпохи в эпоху, не меняя своего смысла и утверждая вечные истины справедливости и красоты ҳәа. Абас ахәшьара иҭеит Горки иара, уи даара дазҿлымҳан. Иаҳгәалаҳаршәап џьара-џьара аԥсуа милаҭ дунеихәаԥшра ахылҟьа-ҿылҟьақәа ирықәҿызҭуа афранцыз хәыцҩы ду Мишель Монтень ихшыҩзцара. Ана иԥхьан иааҳамгеи, амц шә-бызшәак амоуп, аиаша акы ҳәа. Шәахәаԥш, Мишель Монтень иҿы аигәныҩра шыҟоу ҳара ҳажәлар иаԥырҵази уи ииҳәаз, избанзар, адунеи, ани амилаҭқәа ркультурақәа еиуеиԥшымкәа иҟоуп, егьиуп, аха иахьеиԥшугьы рацәоуп, иахьеиқәҿырҭуагьы рацәоуп, ус ишоуп иара адунеи. Если бы ложь, подобно истине, была одноликою, наше положение было бы значительно легче. Мы считали бы в таком случае достоверным противоположное тому, что говорит лжец. Но противоположность истине обладает сотней тысяч обличий и не имеет пределов. Иахьатәи ҳаиҿцәажәараҿы азҿлымҳара асҭар сҭахуп еицырдыруа аҳәахьа, Платон сара дысҩызоуп, аха аҵабырг уи аасҭа еиҳауп ҳәа акыр шәышықәса раахыс ирылаҵәахьоу аҳәамҭа. Аха уи ахы ашҟа сиасаанӡа, Инал, уара суазҵаар сҭахын, абри жәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭа рҿы амци аҵабырги реизыҟазаашьа азы ишьақәгылахьоу агәаанагарақәа уара ушԥарыхәаԥшуеи? Иааркьаҿны акәзаргьы, зеиԥшла. Сгәаанагарала, иашеи амци, ацәгьеи бзиеи иаҩызоуп. Избанзар, уажә иаҳҳәап, ҳара ҳдунеихәаԥшра, аԥсуаа, ҳара ҳфилософиатә дунеихәаԥшра иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, ҿырԥштәык ааҳгап. Иаҳҳәап, ҩыџьа аиҩызцәа ыҟан. Даара пату еиқәырҵон. Ҩызак аиакәым ҟаиҵеит, егьи иҩыза далаган, ацәгьа иҳәеит. Ус ианыҟало ыҟами? Далаган ацәгьа иҳәеит. Мамзаргьы иҟалаз ахҭыс иашамкәа дахцәажәеит. Иашамкәа дахцәажәеит. Нас уашьҭазар иара, амни ацәгьа аниҳәо, иҟазом ииҳәо, иҟаҵәҟьазом ииҳәо иара, абри абас ҟалеит, абри абас ҟалеит, сара сылалагьы салаԥшны избеит, абри абас иқәысҵомызт ҳәа абас иҳәо. Аха убри изиҳәо, убас иҳәар ҟалоит иара, уара, ари цәгьаҳәароуп, ари цәгьаҳәароуп, уара уҩыза изыҳәан абас умҳәар акәын ҳәа. Ара ииҳәо иашоуп иара, уашьҭазар, фактла, аха егьи ихдырраҿы ус иҳәоит, ари цәгьаҳәароуп ҳәа. Шәоума ара ретика, рдемократиа знеишьала. Убри аҟынтәи, сгәаанагарала, даараӡа иркапануеит. Иара уажә иаҳҳәап, абри аформат, ателехәаԥшра аформат азгәаҳҭозар, ара жәларык ирчаԥоит ари ателехәаԥшра, аколлектив иарҿио ауп ажәлар ирыдыргало. Ажурналист дарбанзаалакгьы иара ихықәкы, ажурналист иаша, аиаша ҳәароуп, ҵабырг аҳәароуп ажәлар рызнагараҿы. Иашами, ажәлар ирызнеиго аиаша ҳәароуп, аха абри аиашагьы даараӡа ирымкапанои ҳахахәаԥшуа, аиаша мацара, аиаша мацара уҳәо уалагар, иумҳәашагьы ыҟоуп, ҳәынҭқарра иаԥырхагоу. Убри аҟынтәи ара лабҿаба иаабоит ҳара ҳажәлар, аиаша амҩа иануп, аиаша мҩала иаауеит, ус ҳмаауазгьы аҳәынҭқарра ҳзыргыломызт, аха убри аиашагьы ахьӡи ахьымӡӷи ирзаҩызоуп, даараӡа иркапануп. Аиашаҳәараҿы, иаҳҳәап, лабҿаба иалаԥшуа ауаҩы иарбанзаалак ахҭыс, аиашаҳәараҿы иара дымшәа-дмырҳа, даара агәаӷь имазароуп. Агәаӷь имазароуп. Агәаӷь имамзар, егьырҭ, абри ииҳәо аиаша есымша ацәқәырԥа хылҿиаауан, иаҿагыло рацәоуп. Убри иарҿиеит ҳара аԥсуа жәлар ҳаԥсҭазаараҿы аиаша зҳәаз аӷа дирҳаит ҳәа. Аа, ибзиами. Аиаша зҳәаз аӷа дирҳаит ҳәа. Аӷа дурҳауеит, избанзар аиаша зегьы ирҭахӡам, иашами? Аиаша џьбароуп. Аиаша џьбароуп, убри аҟынтәи аиашаҳәара зегьы ирылшаӡом, амни аиаша иуҳәо иахылҿиаауа ацәқәырԥа убри аҿагылара улшозароуп. Уи уара иулшоит, уара ухаҭа, уԥсҭазааратә мҩаҿы иашала уанынхо. Аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭақәа рҿы лассы-ласс иуԥылоит, раԥхьаӡа уанахәаԥшуа убысҭа сиужетқәа, ари иаҳа нас ифантазиоуп, ииашаӡам ҳәа раԥхьа нас уанагәылаԥшуа, ус ухаҿы иааугоит, аха иҵегьы абас уанагәылаԥшлак иубоит убраҟа абри дара ацәаҳәақәа рҿы, асиужетқәа рҿы убри аҵабырг нарҭбааны ишаныԥшуа, ишагәылаҵәаху, убри аартра ишахәҭоу еиԥш уақәшәар, убри жәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭақәа рҿы ибзианы уагәыланарԥшуеит ажәлар рыԥсҭазаара, амц, аҵабырг, уажәы иаҳҳәап, ажәаԥҟақәа ааҳгозар, цәаҳәак иҭагӡаны амц, аҵабырг зегьы аныԥшуеит, ахшыҩҵакқәа зегьы игәылаҵәахны иамоу иаразнакала игәыларшәаны иаанарԥшуеит. Убыс нас уи афольклортә ҳәамҭақәа рҿы даараӡа ибзианы ауаҩы инарбартә еиԥш, убыс зны-зынла игәылаҵәахуп, зны-зынла иаҳа иаартуп, аха абри абас еиҭарсны имҩаԥысуеит, ушазнеиуа, ишудукыло, ушазхәыцуа еиԥш, иара ишаауртуа еиԥш, убригьы абас еиԥш аҽыԥсахрақәа ныԥшуеит. Нас ус акәзар, зҵаара сымоуп. Абра уажә акык-ҩбак иаагаз аҿырԥштәқәа рыла иубартә иҟоуп, абри абырҵкал икылхны абас иҟаларц азыҳәан Убри процесс аамҭа ӷәӷәа аҭахын, ус ами? Ааи, ҳәарада. Аамҭа ӷәӷәа, уи мызкы, ҩымз, шықәсык ала иҟалоз усмызт, шәышықәсала аҽараӡон, усума? Ааи, ҳәарада. Иара нас иҟоуп, иаразнакала ауаҩы ари ишымцу, мамзаргьы ишҵабыргу еиликааратә аҭагылазаашьа аниоуа, аха иҟоуп шықәсы рацәала азҵаарақәа рҭак аҟаҵара уадаҩу, ус еиԥш иҟоу, урысшәала ҳҳәозар, амоментқәагьы цәырнагоит, абас еиԥш ахҭысқәа аныҟало ыҟоуп. Иԥхьан зыӡбахә сҳәаз атема ашҟа ҳаиасып. Уи актуалра мыӡӡеит иара. Платон сара дысҩызоуп, аха аҵабырг ҳаиҩызара аасҭа еиҳауп ҳәа убрахь ауп. Нас убас еиҭоугар ҟалоит, ахы иақәиҭны. Платон мне друг, но истина дороже ҳәа. Алатин бызшәаҿы Amicus Plato, sed magis amica veritas ҳәа абасшәа ицәырҵит иара раԥхьа латин бызшәала. Ари аҳәамҭа иаҳгәаланаршәоит аҵабырг хаҭа азкылсраан афилософцәа рыбжьара шәышықәса ала ицоз аимак-аиҿак, адиалог, егьа еилибамкаар ыҟазаргьы, егьаџьара аиаша иацәхьаҵхьазаргьы, уи дасу зхатә знеишьала еилызкаауаз аҟәыӷацәа зегь акоуп, аҵабырг ахьышьҭрахь ихнымҳәырц залшомызт. Аамҭа, ахҭысқәа, ауаажәларратә хәыцра, абарҭқәа идраӡон иара аҵабырг иԥхьан ишаҳҳәаз еиԥш. Иҟоуп агәаанагара, иаҳҳәап, академиатә жәарқәа рҿы даараӡа уагәылаԥшны иҭуҵааргьы алшоит, адунеитә литератураҿы абри иԥхьан зыӡбахә сымаз аҳәахьа, Платон мне друг, но истина дороже, раԥхьа аҩыраҿы, асахьаркыратә ҩыраҿы ицәырҵит ҳәа ашәҟәыҩҩы Сервантес ироман Дон Кихот аҿы. Еицыжәдыруа зегьы ари ароман. 1615 шықәса рзыҳәан иҭыҵит иара, аха ари аҳәамҭа ҟәыӷа ахыҵхырҭа ахьыҟоу ажәытә бырзен философ Платон иусумҭаҿоуп. Ирҿиамҭа иахьӡын Федон. Уи аҟны Сократ иҳәамҭоушәоуп ишцәыригаз абри агәаанагара. Сократ, сара шәысҿыԥшуазаргьы, шәзызхәыцша сара сакәӡам, шәзызхәыцша аҵабыргоуп, аҵабырг хаҭоуп ҳәа Платон Сократ иҳәамҭаны ицәыригоит. Даҽакала иаҳҳәозар, Платон иҵаҩцәа ирабжьеигоит иалырхыша аиаша ахаҭа азхәыцра, аиаша ахаҭа азкылсра шакәу, арҵаҩы иаҳаҭыр, арҵаҩы иавторитет акәымкәа. Абас шәиҟоу афраза ҳԥылоит Аристотель иҿгьы. Уи иаԥҵамҭа Никомахова етикаҿы иҩуан. Даара акыр исзаԥсазааит сҩызцәа, иҳәеит. Аха суалԥшьа исыднаҵоит аҵабырг аҳәара. Ашьҭахь ицәырҵыз даҽа антикатә авторцәақәак рҿы ари аҳәамҭа ҳԥылоит даҽа формак ала, даҽа ҟазшьак ала, ус ҳҳәар ҟалозар. Сократ сара дсызгәакьоуп, аха аҵабырг сызгәакьоуп зегь реиҳа. Ари аҳәамҭа аҭоурых ааџьоушьартә иҟоуп. Уи автор Платон аамҭак ала аҳәамҭа хатәра ихаҭагьы дафырхаҵахеит. Аамҭа аредакциа зызнауз абри аҳәашьа лоуп, уи аҳәахьа, уи аилкаара адунеитә культура ишалаҵәаз. Уажәы ҳлекциа, ус уҳәар ҟалозар, иаҳа ихьанҭоу, иаҳа аимак-аиҿак зцу ахԥатәи ахы ашҟа шәиазгоит. Акритикатә хшыҩзцареи амци аҵабырги реизыҟазаашьазын еиуеиԥшым афилософиатә знеишьақәеи. Уаанӡатәи ҳлекциаҿы инарҭбаан ҳазааҭгылеит иҟоу агәаанагарақәа уи азыҳәан, акритикатә хәыцшьа, акритикатә хшыҩҵарра, критикала еиуеиԥшым ахҭысқәа ацәырҵрақәа ахәшьара рыҭара апроблема. Аха уи алацәажәара хаҳарҭәаар алшоит иахьатәи ҳлекциаҿы абри уажәы зыӡбахә сымоу азнеишьала. Акритикатә хәыцшьа ахықәкы хадақәа иреиуоуп аиаша аарԥшра, аиаша закәу, ҵаҵӷәыс иамоу. Аҵарауааи ашәҟәыҩҩцәеи бжеиҳан реимак-реиҿакқәа рдискуссиақәа рҿы ажәытә аахыс инарҭбааны иазааҭгылоит абзиеи ацәгьеи, аҵабырги амци реизыҟазаашьа, урҭ ретикатә, уаҩышәаратә ҵаҵӷәы иадҳәалоу аспект. Насгьы иԥаршеиу, имцу, ихәахәоу ацәырҵра, аилкаара, ахымҩаԥгашьа аилкаара иаҵаҵәҟьоу аҟазшьақәа, ус унадыххыланы, абра дызҿухуа ацәырҵраны иҟам, даара иуадаҩуп. Ԥхьан Инал уцәажәараҿ иааугаз аҿырԥштәгьы ҳанаҳәоит. Аиаша иашоуп, аха азнагашьоуп аус злоу. Аԥсуаа ҳҿы иара ахатәы трансформациа амоуп убри аиаша азнеишьа, аиаша аарԥшышьа. Амилаҭтә ҟазшьа шьҭнакаауеит ҳа ҳменталитет, ҳара ҳхәыцшьа иадкыланы уахәаԥшуазар. Иара ԥхьан сызҿыз Мишель Монтень ибзианы иазгәеиҭаз ихшыҩзцара аԥсышәалагьы абас иҟоуп. Амца аҵабырг еиԥш хаҿра заҵәык амазҭгьы, ҳус акырӡа имариахон, иҳәеит. Усҟан иашас иаҳаԥхьаӡоз амцҳәаҩы ииҳәо иаҿагылоу аилкаара акәхон. Аха рыцҳарас иҟалаз, аҵабырг иаҿагылоу измырӷьацо амц иамоуп зықьхаҿра. Иара убас иаҳҳәап, Фазиль Искандер иахиҳәаауа ҳахәаԥшып ари апроблема. Фазиль Искандер, ишыжәдыруа еиԥш, имоуп апублицистикатә статиа ӷәӷәақәа, «Государство и совесть» ҳәа имоуп, «Моцарт и Сальери», ирацәоуп уи аҟазара иазку, афилософиа иазку, аидеологиа иазку аусумҭақәа имоуп, ани исахьаркыратә ԥҵамҭақәа рнаҩсангьы. Убри аҟынтә иара аидеологиа иазку ихәыцрақәа рҿгьы аметафоризм убоит, еилыхха асахьаркыратә знеишьа. Уи иара уи алоуп ихәыцра аарԥшышьас имоу, формас иамоу, ихәыцра аметафоризм. Аиаша ҳәа латәуп, иҳәеит Фазиль Искандер, хымԥада, аха амц аиааирц азын акәӡам уи зҳәалатәу. Амц иааишьа амаӡам, иҳәеит. Ауаа иашақәа изышьҭоу риашараҿы рыдгыларазоуп изҳәалатәу аиаша, иҳәеит. Уи иара ус еиликаауеит, иара идунеихәаԥшра ҵаулаҿы. Ишааибо еиԥш, араҟа Искандер иҟаиҵо алкаа ианыԥшуеит ԥыжәарала асахьаркыратә емоциатә знеишьа. Аха зегь акоуп, аиаша, асамарҭал ҳәа ҳзышьҭоу ауаҩышәаратә категориа ахьчаразын, адгыларазын Фазиль имоу аконцептуалтә знеишьа иахылҟьаҿылҟьоуп иаагаз иара иҳәамҭагьы. Убасшәоуп ишыҟоу, иаҳҳәозар, Бернард Шоу, Бернард Шоу, дунеитә литература аклассик, иҟаиҵо алкаақәагьы, аԥсабара ҭацәырак ус иҭацәны иннажьуам, иҳәеит. Ауаа аиаша анырзымдыруа, уи аҭыԥ ҭдырҭәаауеит иҟам ианым ахыҭҳәаақәа, иҳәеит. Иҳанаҳәо рацәоуп Бернард Шоу иитәу даҽа фразакгьы. Аусӡбаратә процесс идеиас иамоу абас иҳадаҳкылар ҟалоит, ҩыџьа амцҳәаҩцәа еиҿаргылазар, урҭ наҟ-ааҟ рымц еибыҳәараҿы аргама ҽҽырнагоит, аиаша, иҳәеит. Хазы иҟоу ҭҵаамҭак рзукыртә иҟоуп, иаҳҳәозар, Пушкин иажәеинраала «Афырхаҵа», «Герои» ҳәа изышьҭоу аҟнытә аҵыхәтәантәи ацәаҳәақәа. Урҭ ажәеинраалақәа рҿы здиалог ҳаҳауа аҩызеи апоети рахьтә, апоет иҳәамҭақәа ауп ҳлымҳа ишҭаҩуа. Да будет проклят правды свет, когда посредственности хладной, завистливой, к соблазну жадной, он угождает праздно. Нет, тьмы низких истин мне дороже нас возвышающий обман. Оставь герою сердце, что же, он будет без него тиран. Ишыжәбо еиԥш, ари, абри «тьмы низких истин мне дороже нас возвышающий обман» лассы-лассы иҳаҳауеит. Абжьааԥнытәи ҳцәажәараҿы, аҭоурых аҿы, алитератураҿы, аҟазараҿы, асценаҟынтә лассы-лассы иҳаҳалоит ари, избанзар иара афоризмны иаанхеит Пушкин иажәеинраала цыԥҵәаха. Аха иабантәааи иара? Ишԥацәырҵи, насгьы ишԥазыҟоу егьырҭ аклассикцәа абри аҳәамҭа? Араҟагьы ирониатә цәаҳәабжьаратә бызшәала апоет иҳаилиркаауеит аиашеи амци реизыҟазаашьаҿы аиаша кәалӡыла ихьчаны, ахы ахьчо зегь рыла, ԥырхага амамкәа ишыҟам. Џьоукы-џьоукы аиаша ҳәаҭыхла азықәԥара Ахьчара аасҭа ишеиӷьаршьо амц, аԥаршеи аҽаныршәара, аҽанраалара. Ус иаами ҳара ҳаԥсҭазаараҿы абни ҳазлацәажәо иаҳҳәап, аиаша аабоит, аиаша ахаҭа закәу. Аха аӡә убыс иуирбоит убри аиаша хәахәоушәа, ахәахәа иашоушәа. Лицемерие егьи ҳәа аами, нас изхылҿиаақәо рацәоуп уи аҟазшьақәа. Уи ҳала амилаҭқәа рҿы иҟоуп, уи аҩыза ачымазара ҳа ҳҿгьы иҟоуп. Абри заманала, зеиԥш ыҟам ала идыруеит ииҳәо шымцу, аха ииашоушәа иурбарц даҿуп, уирбарц даҿуп. Иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿ бжеиҳан амц шымцу шырдыруагьы лассы-лассы асабрада ԥсахра иашьцылаз аӡәырҩы уи иблахкыгоу иаша цәашәҵатәыла иҭарҳәҳәарц рҽазыршәоит. Пушкин иҿы апоет мап зцәикуа аҵабырг лаҟәы ҳәа, нас, низких истин ҳәа, уи хәыҷык ихжәацәаны еиҭазгарзар ҟалап, аха ҽакала иҭоугазаргьы ауазар акәхап. Пушкинистцәа аинтерпретациа шазыруа, аҵабырг лаҟәы, аҵабырг шьаҽы. Уи ихәыцу, ихыҭҳәаау, зхақьан ақәызҵо, алыбз-ҩыбзра злоу рымц ҳәынҳәахра иалҵыз аҵабырг ианауру, иашьҭыбжьныҩроу еилкаарак еиԥшоуп. Достоевски ироман «Подросток» аҿы Долгорукии Васини рыбжьара имҩаԥысуа адиалог зызку хыхь иаагаз Пушкин ицәаҳәақәа рҵакоуп. Руаӡәк урҭ аҵабырг хаҭа ибоит, иԥшьоу аксиомак еиԥш идикылоит. Аҩбатәи аперсонаж арҭ ацәаҳәақәа гәыҩбара ирҭоит. Ианамуӡах аҵабырг абжьара џьара иҟоуп ҳәа азгәеиҭоит. Аиашеи ахәахәеи рыбжьара џьара иҟоуп ҳәа азгәеиҭоит. Иара иазгәеиҭогьы џьоушьартә иҟаӡам, избанзар, ԥхьан Инал ишуҳәаз еиԥш, абри абриоуп, абри абриоуп ҳәа зны-зынла еилыргарын цәгьоугьы ыҟоуп, ахҭа иҭаршәҵәҟьаны. Я только знаю, наверное, одно, что ещё надолго эта мысль останется одним из самых главных спорных пунктов между людьми. Абас ихиркәшоит Достоевски ифырхаҵа ихшыҩзцара. Ажәакала, арагьы иаабоит абни аиаша апроблема, ҳаԥхьаҟагьы даҽа шәышықәсала еимаркуа, еиҿаркуа акы акәны ишаанхо. Иаагап, ԥхьан ианшәасҳәоз саналагоз ари ахы, исҳәеит аимак-еиҿак шацу ҳәа абри амци аҵабырги рыпроблема. Дыҟоуп Штутгарттәи аҵарауаҩ, анемец ҵарауаҩ Буллер ҳәа. Иусумҭак иахьӡуп «Дилемма лжи в этической концепции Владимира Соловьёва» ҳәа. Хьӡыс иамоуп абас. Уаҟа иалкаауп абас еиԥш знеишьақәак. Амц, аԥаршеи афеномен иуниверсалтәу, ус уназдыххылан иузеилымкаауа еилкаароуп ҳәа азгәеиҭоит. Амц, аԥаршеи афеномен аилкаара аҵаӡӷәы аҭҵаара афилософиа азын даара акраҵанакуеит, избанзар амц закәыҵәҟьоу еилкаамкәа, аҵабырггьы гәаӷьс еибаркны измоу дыршьа амам. Абри акәша-мыкәша аимак-еиҿак цоижьҭеи акрааҵуеит. Аха иҟоуп еимактәу даҽа зҵааракгьы. Ԥсыхәас иамоузеи аситуациа ауаа даҽа џьоукы рҿыхразын, рыԥсы аиқәырхаразын, рыцҳашьарыла, гәшаҭарала мацара амц рымҳәар анамуа, мцы шаҳаҭцәаны ианцәырҵуа? Ус уҳәар ҟалозар. Аха араҟа иҟоуп даҽа рыцҳаракгьы, ашьауӷа здырҵысу ауаҩы дахьыҟоу иҳәар, аиашаҵәҟьа здыруа, иақәшәаз ашаҳаҭ. Зышьҭихуа ауаҩы ашәарҭа дҭаиргылоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Амц иҳәар, азакәан еилеигоит. Ҩ-мцакы дрыбжьахеит, ажәакала, аԥсуаа рҳәашьала. Избанзар, закәанла зҳәара азин имоу аиаша ахаҭа заҵәыкоуп. Ус ами нас, афилософ Иммануил Кант ифилософиа шьаҭас иҟаҵаны, ус иааинырслан ари адилемма ӡбашьа амоуит. Кант игәаанагарала, ас еиԥш иҟоу адилеммақәа рҿаԥхьа дангылоу ауаҩы, егьа уаҩышәара аҵазаргьы арыцҳара иақәшәаз ҿызхырц зҭаху ихымҩаԥгашьа аԥыжәара амазароуп зегь раԥхьаӡа азакәан ақәныҟәара апринцип. Иахиҳәаауазеи ари Кант изнеишьа, иахиҳәаауазеи ҳәаԥш егьи афилософ ду Шопенгауер? Уи идикыломызт Кант иконцепциа. Уи иҩуан: «Если я сострадаю другому человеку, то я немедленно окажу ему помощь, не задумываясь о том, нарушаю ли я требование закона не лгать или не нарушаю». Кант иоппонентцәа аҭак риҭеит статиа ҷыдала. Уи имазкуаз рацәаҩын, аха иара иганахь дыҟан Фихтегьы, иара иаҳа идицәылон. Уи иахьӡын «О мнимом праве лгать из человеколюбия». Ахьӡгьы шоуа жәбоит. Ауаҩра, ауаҩышәара азин инаҭом ауаҩы иҟам-иным аҳәара ҳәа, амца авагылара. Уи даҽазныкгьы инаҵшьны иазгәеиҭеит ауаҩышәаратә хымҩаԥгашьа, агумантә хымҩаԥгашьа ус нас. Уи егьа игәы ҳалалтәзаргьы, егьа игумантәзаргьы, азакәанԥҵаратә шьаҭа амазароуп ҳәа. Аимак-аиҿакра иала ихыркәшамхеит. Уи цоижьҭеи акыр ҵуеит, уи иалахәу ирацәаҩӡоуп, урҭ зегь ҳара ҳагьырзааҭгылом, ҳамчгьы рықәхом, аха ихадароу ара. Уи ӷәӷәала иҽалеигалеит аурыс философ ду Владимир Соловиов. Соловиов игәаанагарала, бзиарак ҟасҵап ҳәа згәы иҭаны амц зҳәаз ашаҳаҭ, амцшаҳаҭ, ус уҳәар ҟалозар, иажәа иҳәоу аконтекст ҭымҵаакәа уи ахәшьа раҭара зынӡаск ииашам ҳәа иԥхьаӡон. Иаанагои уи? Идыртәуп убри ашаҳаҭ ҭагылазаашьас дзызҭашәаз. Имцу аинформациа ҟазҵаз ауаҩы, уи ус ала ихы мҩаԥимгар ада ԥсыхәа имоуртә дҭазыргылоз аҭагылазаашьа ҭҵаатәуп, иҳәеит. Ус унадыххыланы, абас иҳәеит, абра диашам, абра диашоуп ҳәа аҳәара иашам ҳәа азиԥхьаӡон Соловиов. Иҟалоит ауаҩы дшәаҟьаны, цқьа дазымхәыцкәа иҟам-иным иамхаҳәазар, иҳәеит. Иааидыххыланы азҵаара ирҭазар, зынҭрыс, изымдыркәа зҵакы цқьа изеилымкаауа ҳәа аанырцәтәи ажәақәа ихы иаирхәазар, иҳәеит. Ажәакала, Соловиов дазыразым формалтә критерий мацарала ауаҩы иҿахәы ахәшьа раҭара. Иазиԥхьаӡоит азҿлымҳара аҭатәуп ҳәа уи ихы иаирхәоз ажәақәа ркоммуникативтә семантикатә ҟазшьа цқьа аҭҵаара аҭахуп ҳәа. Иҟалоит ажәак еилкаарақәак, ҩ-ҵакык еиуеиԥшым функциақәак анныҟәыргогьы ыҟоуп, иҳәеит. Иашами, ус егьыҟоуп. Аполисемиа ҳәа изышьҭоу. Ажәак ԥшьба-хәба ҵакы амоуп. Убри аҟнытә Соловиов игәаанагарала априори иааинырслан ҵаҵӷәыда изалшом ҩныҵҟала еиҿагылоу формалла имцу ихыҭҳәаау ауаҩы игәаанагарақәа рҿы уаҩышәарак иашарак зҵам ҳәа ахәшьара аҭара. Идыртәуп ас еиԥш иҟоу ахымҩаԥгашьа аҵыхәтәаас, хылҟьа-ҿылҟьас ииуз. Иааидкыланы иугозар, Соловиов атрадициатә философиа иаҿырԥшны уахәаԥшуазар, шьарда аҵанакуан иԥхьаӡон ахара здырҵо ауаҩы, ашаҳаҭ, иажәа иҳәоу, иҳәашьа аманиара, ган рацәала аҭҵаара. Уи идырҳәало амц мцыҵәҟьоу, азалымдара иақәшәаз ауаҩы ихьчара иазкны иҳәоу акы акәу. Амц шаҳаҭра аус аилыргараҿы ауадаҩра хьанҭақәа шцәырнаго азгәаҭауа Соловиов иара убри аамҭазы иазиԥхьаӡоит иформалтәу амц аетикатә уаҩышәаратә хәшьара аҭаразын иазхо зинтә ҵаҵӷәы шыҟам. Ишаабо еиԥш, иара Соловиов ихаҭагьы дилемма лжи ҳәа изышьҭоу аконцепциа ахәшьараҿы акырџьара ҩныҵҟала ихаҭагьы аиҿагыларақәа имоуп. Иара ииҳәо иара ихаҭа зны-зынла ас иҳәеит, аха ас ишԥаҟоу ҳәа, даараӡа агәыҩбара унаҭо ианыҟоугьы ыҟоуп. Аха агәыҩбарақәа аҟамкәа аиаша узызкылсӡом. Ҳара арҭ атеориақәа зегь реилыргара хықәкыс иҳамам, аха урҭ азҵаарақәа рактуалра макьана аҭыԥ шамоу ҳхамышҭуазар ахәҭоуп. Иахәҭаны иазысԥхьаӡеит иахьатәи ҳаиԥылараҿы даараӡа аинтерес змоу афилологцәа, ара шәтәоуп астудентцәа, шәаԥхьаҟа, макьана аҩбатәи акурс аҿы шәтәоуп, ҳаԥхьаҟа ишәԥыларан иҟоуп ари атема. Абри нахьхьи аахыс еимаркуа Шекспири Толстои рдунеихәаԥшрақәа рконфликт амаӡақәа ирызкны иааркьаҿны. Аҟазареи алитературеи рҭоурых аҿы аҭыԥ ҷыда ааннакылоит Лев Толстои Шекспир ирҿиамҭақәа рзы имаз агәаанагара ҷыда. Дидикыломызт, ишыжәдыруа еиԥш, Толстои. Идимкылоз уи Шекспир имацара иакәӡам, Достоевски ихәыцшьа, ирҿиамҭақәа рзыҳәангьы ахатә гәаанагара иман. Даараӡа убыс идимкылоз рацәаҩын. Иара ддумыз, имҽхак дуун азыҳәан, имҽхак иҩаӡара ҳаракыра аҟынтәи дрызнеиуан. Аха уи ус тәамбашақә ҳәа акәӡамызт изааиҵоз. Ихатәы концепциа иман, ихатәы знеишьа, иуҭахызар имак, имоумкын, иара Толстои ииҳәаз ҳәан, иара диашоуп ҳәа иԥхьаӡон. Аха ишԥазнеиуеи егьырҭ аҟазараҭҵааҩцәа, егьырҭ ашәҟәыҩҩцәа? Аҵарауаа рахьтә аӡәырҩы иазырыԥхьаӡоит ас еиԥш ахәшьара зыхҟьоз урҭ Шекспири арахьи дареи еиуеиԥшым аепохақәа иртәын аҩыџьагьы, аха рдунеихәаԥшрақәа, рсахьаркыратә гьамақәа реиқәымшәара акәын ҳәа. Шекспир акритика изызуаз маҷҩымызт, иаҳҳәазар, Толстои инаҩсангьы, Вольтер, Бернард Шоу, Уитмен, аха Толстои иеиԥшҵәҟьа адраматург ду ахәыҿы дықәызмыргылоз, дылбаанызхуаз уаҩ дыҟамызт, са иахьынӡаздыруа. Абар уи дшазнеиуаз аурыс шәҟәыҩҩы ду, англыз драматург, дшазнеиуаз аурыс шәҟәыҩҩы ду Толстои, англыз драматург, апоет, актиор ирҿиара. У Шекспира отсутствует художественная техника, иҳәеит. Нет естественности положений, нет языка действующих лиц и, главное, нет чувства меры, без которого произведение не может быть художественным. Совершенно отсутствует у Шекспира искренность. Во всём видна умышленная искусственность. Таким образом, по мнению Толстого, произведения Шекспира не отвечают требованиям всякого искусства. Абас агәаанагарақәа ыҟоуп, иаахжәаны хәыҷык азнеишьақәа, миллионҩыла ахәаԥшцәа здыршанхаз драматургуп, нас, ишыжәдыруа еиԥш, Шекспир. Аха Толстои абас асубиективтә знеишьала ахә ишьон уи ирҿиара. Уажә иаҳҳәап, иахьа дцәырҵны дыҟоуп Амстердамтәи акинокритик, ажурналист Тим Бринкхоф. Уи излаиҩуа ала, Толстои аамҭак азын Тургенев Ефети дразҵааит, иҩызцәа, изааигәақәаз дразҵааит. Дара ргәаанагарала Шекспир абас деицырдыруа дҟазҵаз иарбану ҳәа. Урҭ иара ирҭаз аҭак аҿы Лев Николаи-иԥа имбеит идикылаша иҵаулоу хшыҩзцарак, аргумент ӷәӷәак, дара рҩымҭақәа рҿы иҟоу анализ ҵаула иашьашәалахартә еиԥш. Толстои игәы иаанагон Шекспир мыцхәы дышьҭызхыз анемец поет Гиоте, егьырҭ анемец романтикцәа роуп ҳәа. Иҟоуп иара убас Џьорџь Оруелл, ну, шәара иҩымҭақәа рыӡбахә шәаҳахьеит, инапкымҭо аессе «Лир, Толстой и дурак» ахьӡуп. 1947 шықәса азыҳәан икьыԥхьын. Оруелл игәаанагарала иҟаӡам критерик, аҩымҭа ахатәра ахәшьара злаҭахаша, уи иамоу анарха ақәра анҵыра заҵәык ада. Аҩымҭа иара анарха амазар, ақәра анҵыра ду амазар, ауаа аԥхьозар, асцена иқәымҵызар, ус анакәха иаҳа идууп, ихатәроуп ҳәа иԥхьаӡон Оруелл. Насгьы Оруелл иазиԥхьаӡон дкылашьа амам ҳәа Толстои, иара дыпрозаикны. Ҟазарыла ипоетыз Шекспир, егьактиорыз ахәшьарахь ииҭо дазыразымызт. Аха, са сгәанала, Оруелл ара ииҳәо удумкыларгь ҟалоит. Избанзар, дпоету, дпрозаику ҳәа ала уи азнеишьала акәӡам критерис иамоу, иаҳҳәап, даҽа шәҟәыҩҩык ирҿиара далацәажәозар ари аҟаза. Аус злоу аиаша аргумент лахьынӡа еибыҭоуп. Идыруп иара убас, иаҳҳәап, Луначарски, даара идуз теоретикын, ҟазарада теоретикын игәаанагарақәа. Уи Бахтин итермин ихы иархәаны Шекспир ирҿиара акырӡа аполифониатә ҟазшьа амоуп ҳәа азиԥхьаӡон. Насгьы Луначарски џьашьахәыс иман Шекспир иахьилшоз, зхатә ԥсҭазаара змаз, дара аԥызҵаз ашәҟәыҩҩы ихаҭара иахьыԥшым аперсонажцәа раԥҵара. Толстои, иаҳҳәап, Тим Бринкхоф игәаанагарала, уи иаганахьала зынӡаск Шекспир диеиԥшмызт. Толстои дышԥаҟаз, изларҳәо ала, уи иара иперсонажцәа, иара ихатә ԥсҭазаара, иара ихәыцрақәа ирынагӡаҩцәа аныҟаҵара дашьҭан. Уажә иаҳҳәап, казаки ҳәа иҟоу ажәабжь аагозар, даара иӷәӷәоу жәабжьуп, Кавказ даныҟаз Толстои ииҩыз ами, Оленин ҳәа зыӡбахә имоу. Ирҳәоит аҵарауаагьы, ус егьыҟоуп, Оленин иҟазшьақәа, Толстои ихаҭа иҟазшьақәа убоит ҳәа. Нас иара диункерны, егьин Кавказтәи аибашьра данақәшәа, убысҟан дызҭашәаз абзиабаратә хҭысқәа, ани, ари, Кавказаа реизыҟазаашьаҿы иара ихаҭа иҟазшьақәа убоит ҳәа азырҳәоит. Убри аганахьала, нас, Тим Бринкхоф ииҳәо удукылартә иҟоуп. Оруеллгьы иазиԥхьаӡон Толстои Шекспири рконфликт, урҭ аамҭак, епохак ишатәымызгьы дара, ҩыџьа ашәҟәыҩҩцәа дуқәа, еиуеиԥшым агьамақәа, адунеихәаԥшрақәа реинымаалара иахылҿиаауеит ҳәа. Аха Бринкхоф итәала, Оруелл иконцепциаҿы ихадараз даҽа хәаԥшышьақәакгьы ыҟан. Толстои ихаҭагьы Шекспир иҟрал Лир, иҳәынҭқар Лир, нас, ражәа мҭыҽха аҩыџьагьы, Толстоигьы Шекспир ифырхаҵагьы, ртитулқәагьы, раҳҭынрагьы, рҭаацәарагьы мап рцәыркуеит. Лахьынҵала еиԥшхеит, ижәакала. Уи ашьҭахь рыԥсҭазаара ҭышәынтәалоит ҳәа игәыӷны. Аха ишаабо еиԥш, урҭ аҩыџьагьы рҵыхәтәа ҽеимхеит. Шекспири Толстои рыбжьара иҟаз аестетикатә гьамақәа реинымаалара апроблема иаҵоу амотивқәа инарҵауланы рызхәыцраҿы иҳарҳәо рацәоуп Фазиль Искандер ихшыҩзцарақәа. Шәааи, ҳаизыӡырҩып Фазиль Искандер. На мой взгляд, в мире было два писателя, которые никак не вмещаются в рамки национальной культуры. Это Шекспир и Толстой. Шекспир англичанин, Толстой русский. Это так, но не точно. Шекспир сын человечества, Толстой сын человечества. И сразу всё становится на свои места. Как айсберги в океане, эти имена плюхаются в океан человечества, как в свою естественную среду обитания. Конечно, всякий большой писатель принадлежит человечеству, но тут дьявольская разница. Рисовали человечество многие, но человечество позировало только этим двум художникам. Иҟоуп даҽа гәаанагаракгьы, иалшоит мыцхәы исубиективтәцәазаргьы, абар уи. Корреспондент журнала «Весы» за 2 года до опубликования статьи Толстого сообщал, что Толстому не дают покоя лавры Ницше, переоценщика ценностей, и что он готовит подробный обвинительный акт против Шекспира. Уаанӡагьы ирдыруан уи мышкызны Шекспир дичычаран дшыҟоу ҳәа. Аҵарауаҩ Алексеев игәаанагарала, Шекспир изку Толстои иҭҵаамҭа раԥхьаӡа ицәырҵит аурыс шәҟәыҩҩы иконцепциала изааигәаз англиатәи аҵарауаҩ Ернест Кросби иброшиура «Шекспир и рабочий класс» аԥхьажәа акы аҳасабала. Абар иахьыҵәаху арҭ ахыҵхырҭақәа. Уаанӡа, 1906 шықәсазы Толстои истатиа кьыԥхьын аҭыжьымҭа «Русское слово» аҟны, насгьы 1907 шықәсазы хаз шәҟәны иҭыҵит, иара убри ашықәсазгьы англыз бызшәала Кросби истатиа иацны. Ажәакала, араҟа ҳаззааҭгылаша амзызқәа, ахыҵхырҭақәа даара ирацәоуп, аха адунеихәаԥшрақәа реиқәымшәара, агьамақәа реинымаалара иахылҿиаауа аимак-аиҿак, акритикатә знеишьақәа аҭыԥ рыман ианакәзаалак адунеитә литература ҭоурых аҿы. Иҟалап, абри афилософиатә еимак-еиҿак иабзоуразар, аҟазара имариамыз аԥышәара иахьахысуаз, шәышықәсала аҽахьгәылнаршәоз, еволиуциала иахьаҿиоз, нас, уажә ҳара ҳаԥсуа литература шәышықәсеи бжаки рыла ишьақәгылт, ус уҳәар ҟалозар. Егьырҭ зқьышықәсала иаҿын, шәышықәсала иаҿын, ус ами алитература дуқәа. Убри аҟынтә, зны-зынла иҳамҳәало, иџьоушьартә иҟоуп аԥсуа бызшәа литературатә феномен, избанзар, абанҭ кыр шықәса уи аиҿыхара ацны, уи аестетикатә хәаԥшрақәа реиҿагылара ацны иаауан, ҳара ҳлитература уаҳа ԥсыхәа шамамыз дырны иара иаҵагылаз ауаа, Дырмит Гәлиеи иареи иҩызцәеи, аиаша уҭахызар, 30-40 шықәса рыла профессионалтә ҟазшьа змоу, профессионалтә шьаҭа змоу алитература ҳзаԥырҵит, еиуеиԥшым ажанрқәа рыҿиара, рхыҵхырҭа, убраҟа 20-тәи шәышықәса рзыҳәан ахы ҳнарбеит ицәгьамкәа. Уажәшьҭа ахыркәшамҭахь снеиуеит, зынӡаск шәыззыԥшӡам атемала ихҳаркәшоит, ари абри акритикатә хшыҩзцара ҷыда, акритикатә хшыҩҵарра аҟны Владислав Арӡынба ироль, хәыҷык аполитикатә, адипломатиатә дунеи ашҟа ҳаиасуазар. Акритикатә хәыцра анаҳҳәо, ари акы акәны иҟоуп, ишыжәдыруа еиԥш, аналитикатә хшыҩзцара. Ауаҩы ихәыцра ҵаулазароуп, ихәыцра икылкааны ахҭа иҭанаршәуазароуп. Уи лассы-лассы ӷәӷәала аҽцәырнагоит аполитикеи адипломатиеи реинырраҿы, реигәныҩраҿы. Убас иаагозар, иналукааша аполитик-адипломат Владислав Арӡынба Москва 1992 шықәса жьҭаарах 3 рзын Президент отель аҿы иоппонентцәа ршьапы еиқәыргыланы, мчыла аихшьааларатә документ инапы иаҵадырҩырц ианаҿыз, шаҟа ҟәыӷареи, шаҟа гәаӷьреи, шаҟа хшыҩҵареи, аамҭакала дипломатиатә аамсҭашәареи еидбаланы, еилыхха ишааирԥшыз атәоуп иҳанаҳәо иара убри иазку астенограмма. Аԥсшәахьгьы еиҭагоуп иара уи астенограмма. Унапы аҵауҩыроуп ҳәа Ельцини уи ишькылкцәеи, ус ҳҳәар ҟалозар, Владислав идыргалоз ашәҟәы азыҳәан иаахтны иҳәоит, ус иааркьаҿны ҳалацәажәозар, инапы аҵаҩыртә ишыхиам, уи Аԥсны аинтересқәа ишырҿагыло, дзықәшаҳаҭым апунктқәа маҷымкәа ишыҟоу, урҭ рҽеимзар ада ԥсыхәа шыҟам уҳәа аргументқәа рацәаны иааигоит. Аха аҭагылазаашьа шәаргьы ибзианы ижәдыруеит, уа телехәаԥшралагьы иаҳдырбахьеит, астенограммагьы унарбоит, даара ихьанҭан. Ус унапы зҟьаны цашьагьы умам, ус ужәлар узыԥшуп, ус ами, ижәлар изыԥшуп. Ажәакала, аниуансқәа зегьы, ани аԥсихологиатә ниуансқәагьы уа инадкыланы иуҳәозар, аныԥшуеит ари астенограмма. Сгәанала, абри астенограмма ҳаԥсуа студентцәа идырбалатәуп лассы-лассы. Ҳазнысыз амҩа шаҟа ихьанҭаз, шаҟа иуадаҩыз, шаҟа имариамыз, шаҟа ҽԥынгыла амаз ҳара ҳполитика амҩаԥгаҩцәа рымҩа рбарц азыҳәан. Урыстәыла ахада илшом, усҟантәи ахада Ельцин илшом цәаҳәацыԥхьаӡа ацклаԥш аҭҵаара ҳәа аҭак ҟаиҵоит иара ихаҭа. Ҳара арҭ зегьы-зегьы шьҭа ҳазрыхәаԥшуам, иҳәеит. Шәара шәшьара шәықәысҟьарц шысҭахымгьы, рискуя вызвать ваш гнев, шәызҿлымҳара азыскырц сҭахуп ари адокументгьы, зынӡаск рыӡбахә шҳәам адокумент аҿы. Рыӡбахә шҳәам Аԥсны аконституциатә мчрақәа, ақырҭуа архәҭақәа ралагалара ашьҭахь иаԥыххаз, нас абри зегьы иаҳәо иҟалаз ампыҵахалара ахҭыс, афакт азхаҵароуп ҳәа. Ельцин урҭқәа адокумент аҿы ҳасаб рызузшәа, уи азын хәҭаҷ ҷыдак ыҟоушәа уаҟа, реалтә ҵаҵӷәы змам ҳәамҭақәа ҟаиҵоит, ишшәгәалашәо еиԥш. Уи ицирӷызуеит аргама ақырҭуа ган иадызцәыла Козырев. Аха Арӡынба идипломатиатә бызшәеи хьаҵра зқәым ипринципреи енраалауа, даҳәоит ианамуӡах даҽа сааҭбжак ирҭарц, документ илаԥш ахигарц, реалла ирҭоит 15 минуҭ. Аха шәааи ҳазхәыцып убарҭ 15 минуҭ ирылагӡаны, ҳажәлар рзын зҵакы ҩашьара ақәым шаҟа рҽеира алаигалаз ари адокумент. Хатә гәаԥхарала иааз аибашьцәа рыстатус, уи иақәыӡбон уи адокумент, уи имуит, ацәаҳәа иҭеикит, агьежь иҭеикит. Аԥсны ахьӡ, автономиа ажәа наҟ ирамирхит. Адокумент аҿы уи анырԥшшьа сииуз уҳәа азҵаарақәа рацәаны. Исҳәарц исҭаху, абри адокумент акәша-мыкәша иҟаз аполитикатә фарс аҟны Владислав Арӡынба илшеит Аԥсны аҳаҭыр хьыӡла-ԥшала ахьчара. Уи зыбзоуроу, ҳәарас иаҭахузеи, иара ихәыцра аҵаулара, идырра, икритикатә хшыҩҵарра, идипломатиатә баҩхатәра, ианалитикатә ҟәыӷара уҳәа абарҭқәа зегьы ирыбзоуроуп. Ас еиԥш иҟаз иара иҟазшьақәа гәылҭәаан иааԥшит, убас акырџьара иаҳҳәозар, СССР жәлар рдепутатцәа реизара ду, раԥхьатәи реизара ду аҿы иқәгылара бзианы ижәгәалашәоит. Абас 20-ҟа минуҭ ирҭагӡаны, уаанӡа ҳәашьа змамыз, трибунагьы рымамызт, ирҳәарц, изҳәашагьы ыҟан, аха аполитикцәа абри зегьы шәышықәсала иҳәамыз Ажәлар рыгәҭыха, ажәлар рхьаа, аԥсуа жәлар рҿахәы, ркредо, ус уҳәазар, абри иалагӡаны абри иҭеигӡеит. Ишԥаҭеигӡеи? Зегь иҳәеит. Аетап хадақәагь дырзаангылеит, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара амзызқәагь дырзааҭгылеит, ақырҭуа-аԥсуа конфликт иаҵаз аҵаҵӷәы ӷәӷәаны ицәыригеит 2200-ҩык, 300-ҩык рҟынӡа адепутатцәа ахьтәаз. Иахьа иаҿакны шәеиҭахәаԥшуеит, ижәбалоит, зны-зынла уахәаԥшыргьы, акы узавымбо, акы узалмыршәо, ҿарҵәҩык узалмыршәо абас ала ишьақәыргылоуп. Иаҳәозеи абри? Иаҳәо абри иара ианалитикатә, икритикатә хәыцра иахьа ихшыҩзцара, аҭоурых адырра, афилософиа адырра, аполитологиа, аконфликтологиа адырра, абарҭ зегьы-зегьы еилаҵәеит акны, хшыҩзцара акны. Абригьы ҿырԥштәык аҳасабала еснагь иаагалар ҳалшоит ҳҭоурых аҿиара апроцесс аҿы. Владимир Константин-иԥа, ҳара аҿарацәа иаҳзаажәгаз, ҳҭоурых иадаҟьо, иаҟәырҷахо Москватәи аиқәшәара, Владислав Григори-иԥа Арӡынбеи, Шеварднаӡеи, нас Ельцини реиқәшәара ҳара ҳҭоурых аҿы даара ҳәарада акраҵанакуа. Ҳара еизҳауа абиԥара уи иаҳдыруазароуп. Аҭоурых аҿы фактла иҟалаз уи ахҭыс аҩаӡара, уи аҳаракыра гәаҭаноуп, ишдыру еиԥш, ижәеинраалоу ароман «Аџьынџь» аҟны Мушьни-иԥа Лашәриа убарҭ афактқәа ааганы исахьаркны ҳагәылаирԥшуа. Ҳәарада, уи ароман уанаԥхьо, еиҳа аемоциала угәы ҭәоит, еиҳа дара рыкәша-мыкәша, дара излацәажәо уалаԥшуашәа угәы иабоит, уи иҳазҭо, ҳәарада, иара алитература иамоу аҷыдароуп, аха шәара, абиԥара аиҳабацәа, уи лакҭа шәҭаԥшит, ижәбеит, шәанысит. Абра иазгәасҭарц исҭахыз уи ауп, амни ԥхьан излахацәшәыркыз шәара шәлекциа иахьатәи, аиашеи амцеи, абра шәызлацәажәоз аҿы, абри даара абра ароль ҳаракны избоит, избан акәзар, Владислав Григори-иԥа Арӡынба иагьа хшыҩла, дыррала, дипломатиала дыӷәӷәаны дыҟазаргьы, дцәажәаҩ ҟазаны дыҟазаргьы, абарҭқәа зегьы инарҟаҵарымызт, дҿарҳәарын иара ижәлар рҭоурых аҵабырг алакҭа дҭамԥшуазҭгьы. Абри аиашара иҟаз, аиашара иибоз, насгьы даргьы, иоппонентцәагьы уи аиаша рымдыруази, адокумент ахаҭа, иара усҟатәи аҭоурых, усҟантәи аҭоурых мцла, ԥаршеила ишеиҿкааз дара рхаҭа ирдыруан, авторцәагьы дара ракәын, аиаша иҭрегь ирызцәырганы, убри аиаша акәша-мыкәша аргументқәа ааганы, ифилософиатә, идырратә, ианалитикатә хәыцра убри ианаҿаԥишьа, убысҟаноуп, сгәанала, ара абри ахҭыс амч азҭаз. Ҭабуп. Иҭабуп, Инал, иашаны иазгәоуҭеит, сара актәи апарламент, Владислав ихаантәи апарламент садепутатын, иара дхынҳәын данааи, Москвантәи ҳаизыԥшын, иаҳзааигәоу ажәабжь ҳәа, усҟан ирыламҵәаӡацызт ари астенограммагьы, апротоколқәагьы, адокументқәагьы. Азнык азыҳәан гәыҩбарала иазнеиқәозгьы ҟалеит, иаажәгази, изакә документуи ҳәа азҵаарақәа зҭиуазгьы ҟалеит. Избанзар, ҳа ишаҳҭахыҵәҟьаз уи зегь рыла иаԥсуа документны ҟаҵашьа амамызт, аха иара убра аинтервиугьы риҭоит, нас, ишәгәалашәо сыздырам, иахьгылоу Шеварднаӡе лакҭа хаагьы иааимырԥшит, арахьгьы, дара дхьаԥшӡомызт, наҟ амнахь дыԥшуан. Илахь ишеиқәнаҵаз убартә иҟан Шеварднаӡе абри Арӡынба анс иҳәа, арс иҳәа, ииулакгьы абри аҩыза адокумент рыдыркыларатә иахьыҟаиҵаз, Шеварднаӡе илахь еиқәнаҵеит, избанзар, иара изеиӷьӡамызт, ҳа ишаҳҭахыҵәҟьаз иҟамлазаргьы адокумент. Ашьҭахь аамҭа анца, ҩымз-хымз рыла иаабеит, шаҟа ҳара ҳганахьала, аԥсуаа ҳганахьала аус ауз ари адокумент. Избанзар, иара ихаҭа иҳәо саҳахьан, Снеирҭақәа, сааирҭақәа ажәлар ныҟәгатәын, амла иакуаз даҟан, ахьҭа иакуаз дыҟан, ахҵәацәа аан. Абарҭ зегьы рныҟәгараҿы Урыстәыла ацхыраара ҳҭахын. Иаҳҭахы-иаҳҭахым убри ақьаад ҳнапы аҵаамҩызҭгьы ҳамҩақәа кны иаанхон, аблокада усгьы ҳҭагылан еицәахон. Ари ҳамҩақәа аанартит ҳәа азиԥхьаӡеит иара. Азнык азыҳәан иҵегь иӷәӷәазар, дареи ҳареи зегь рыла ҳаиҟараны, еиҟароу субиектқәаны, жәларбжьаратәи азин ҳасубиектқәаны иаҵааҩыр ҳҭахын, аха уаҩы зылшара абаҟаз? Макьана аибашьра уажә акәын ианалагаз, ҳамч, ҳшьапы ӷәӷәан, иӷәӷәан ҳшьапы ҳақәымгылацызт. Аха аус ауит иара, наҟ аперспектива дуқәа аанартит. Убри аҟынтә уигьы акы ҳәа ҳҭоурых аҿы идыртәуп, иахәаԥштәуп, егьыс иахьатәи ҳцәажәара, ҳаицәажәара, нас, акас иҟазар ҟалоит, аҟазара ҿыци аполитика ҿыц иҟазар ҟалоит, алитератураҿы, аҭоурых аҿы, аха иҳанаҳәо убри ауп, лкаас иҟаҳҵаша, иарбанзаалакгьы аҭоурых ахәшьа раҳҭома, алитература ахәшьа раҳҭома, афилософиаҿы ахәшьара ҟаҳҵома, иҟазароуп акритикатә хшыҩзцара, аҩбатәи агәаанагара еснагь иҟазало, апап иибаз иԥшьеит ҳәа гәаанагарак мацарала аҳәынҭқаррагьы узыргылом, гәаанагарак мацаралагьы анаукагьы узырҿиом, абынсҟатәи еимаркуаз аҵарауаа, афилософцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа изеимаркуаз иакәын, аиаша амҩа алнакаауан, убри аимак-еиҿак иахылҿиауан амни аҵабырг ҳәа ҳазҿу. Аимак-еиҿак аҟамкәа аҵабырг узцәыргацом. Ус акәӡами? Усоуп. Азҵаара шәҭир шәҭахызар, сшәыкәыхшоуп. Аиаша абанӡаныԥшуеи асахьаркыратә литература арҿиамҭақәа рҿы? Аиашаз атема абра, иара абри Таиф Аџьба «Ԥсаҭа бзиа» иҩ-томк, актәи атом абра искуп иԥхьан, ҳалацәажәон, ҳагьаԥхьон, арахь ҳааиаанӡа ижәбеит. Шаҟа дазааигәаны, шаҟа насгьы ирхәмарны, сахьаркны далацәажәо, абри мацарагьы иаҳәоит, зегьыҵәҟьа саԥхьаӡом, абра иаҳҳәап, имоуп иара, шәаргьы ижәдыруеит уи, аԥсуа литератураҿы ус еиԥш иҟоу ажәеинраалақәа, ажәабжьқәа, нас аиаша аарԥшроуп, асахьаркыратә иаша ҳәагьы аилкаара ыҟами. Ареалтә ҵабырг ҳәоуп, асахьаркыратә ҵабырг ҳәоуп. Урҭ еиҿурԥшыр ҟалоит дара. Аха ареалтә ҵабырг аҟынтәи ауп асахьаркыратә ҵабырг иахьынтәаауа, иабаауеи уи? Шаҟа ибзиан, шаҟа еиҿартәны, шаҟа ибаҩхатәра дула иааирԥшыз аиаша дшазыҟоу иара апоет ихаҭа. Нас ари иара даадыруан, иара Таиф Аџьба ихаҭа дзакәыз, иҟазшьақәа, иуаҩреи ипринципрақәа, аха нас егьыс апоет, ажәеинраалаҿы иара дпоет, ихаҭа иакәзар ҟалоит, илирикатә фырхаҵа иакәзар ҟалоит, мамзаргьы ҩеинала ибзианы иудыруеит. Аԥсҭазаашьа сымам ҽакала зынӡа, сшыҟоу сынхоит ауп, абар слахьынҵа, сықәуп сара адгьыл, аиаша сҽаршьны, сҟалашам ахаангьы уаҳа схы стәны, схы зтәу зегьы зхыкәшо, иагәыдлоу са соуп. Саџьал ааигәазаргьы сгәыӷра хароуп, саныҟамгьы ирҳәааит. Дзышьҭаз ауп дзыниаз, аиаша дачычан, аиашоуп дызгаз. Абри 76 шықәса рзыҳәан ҳәа аҵаҩуп, ииҩыз жәеинраалоуп Таиф Аџьба. Убас иахьа ара Руслан Мкан-иԥа Ҳашыг иареи сареи арахь ҳалагаанӡа ҳдырраҭара ҳаицәажәон, уара иаха ари атема ҳахьалацәажәоз дысгәалашәеит, иҳәеит, Леонти Лабахәуа, иҳәеит. Шәгәаламшәо, аиаша ахьӡуп иажәеинраала. Ианбеи уи? 30-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, иаргьы 27-тәи ашықәса рзыҳәан ихабар аҟаӡамкәа лашьҭаҳәашьҭа дрыманы ицеит, дҭадырхеит. Дызхдырҟьеи аиаша? Ани иажәеинраала аиаша ҳәа ҿырҳәала иаҳҵоз бжьы ҩныҩуамызт, бжьы ҩныҩуамызт ҳәа шааибзиоу шәгәаламшәо? Абри, иара убри, иара илахьынҵа иадҳәалан ухәаԥшуеит, ус иҟалеит илахьынҵа. Дзышьҭаз аиашоуп дызқәыӡыз. Таиф ииҩуагьы иоуп. Ус анакәха, абиԥарақәа, ашәҟәыҩҩцәа абиԥарақәа ркәалеимдара, дара абри ирыманы иааиуа рыпрограмматә жәеинраалақәа, аиаша иазку ркредо зныԥшуа ажәеинраалақәа руаажәларратә кредо, урҭ рацәоуп. Ус иара Миха Лакрба иажәеинраала аагозаргьы, ушнеиуа унеи, ус гәырҩагаз ҳәа ишәгәаламшәои ишыҟоу, Дырмит Гәлиа уахь ҳәа изызкуи уи? Уигьы аиашоуп изызку. Значит, абас хәыҷы-хәыҷла иҿыхоит ҳара ҳазҽеихар Аԥсынра ҳәа. Ишԥаҳәо, ианбаҳәо насгьы? Шьҭа, нас, 120 шықәса иреиҳауп, 130 шықәса раҟара еиҳаны иахыҵхьеит иажәеинраала, аха цәаҳәак узалмыршәо ишыҟаз иаанхеит.